Саламатсыздарбы? Бул видео сабактан Padlet доскасында иштөө жөнүндө айтып бермекчибиз. Padlet доскасын ачуу үчүн алгач Google Chrome'га киребиз жана издөөчү жолчого padlet.com деп жазабыз. padlet.com сайтына киргенде биз ушундай башкы бетине келебиз. Бул жерден алгач биз доска менен иштөө үчүн катталуу керек. Ал үчүн бул жерде зарегистрироваться бесплатно дегенде басабыз. Бул жерден ошо Padlet доскасын компьютериңиздерге көчүрүп алсаңыздар дагы болот. Онлайн иштесе дагы болот. Катталуу эң эле жеңил. Бул жерден Google аркылуу, Chrome аркылуу, Windows аркылуу же болбосо Apple аркылуу катталсаңыз болот. Менде Google аккаунт бар, ошон үчүн Google аркылуу катталууну тандайм. Бул жерде сизде канча аккаунт болсо ошонун баары чыгат. Сиз каттала турган аккаунтуңузду тандайсыз. Катталуу ушуну менен аяктады. Бул жерде карасаңыздар Pro жана Basic версиясын сунуштайт. Pro версиясы албетте бул акылуу. Ал эми Basic версиясында иштесек болот. Бирок бул жерде эскертүү берип турат. Basic версиясында 3 гана Padlet доскасын түзгөнгө болот дейт. Анын жолунда четсе болот. Ал үчүн биз 3 досканы түзгөндөн кийин, иштетип бүткөндөн кийин өчүрүп, кайра ордуна жаңы доска түзсөк болот. Кеттик. Муну бизде катталуу аяктады. Бул закладки автоматтык түрдө сунушталат. Бул закладканы өчүрүп койсок да болот. Себеби бул дагы өзүнчө бир доска болуп эсептелет. Жана эскерткендей эле акысыз Padletти колдонуу үчүн болгону 3 гана доска колдоно алабыз. Өчүрүү үчүн бул жерде код берет. Ошол кодду терип досканы өчүрүп койсок болот. Азыр бизде доска жок. Бул жерде сиздин атыңыз чыгат. Эми досканы түзүү үчүн бул жерден создать доску Padlet дегенди тандайбыз. Бул жерде карасаңыздар бир нече версиясын берет. Стена, лента, раскладовка, колонки, карта, хост жана хронология. Биз стенаны тандап көрөлү. Выбрать басабыз. Стена бизде бул жерде доска ачылат. Кааласаңыздар ушул фонду жана досканы кантип фонду өзгөртсөңүздөр болот. Эми бул кантип өзгөртөбүз жана чырмаларды кантип кошобуз ошол багытка кетебиз. Бул жерде настройкасы бар. Настройкага киребиз. Название коебуз. Мисалы үчүн сиздин темаңызга карата биз Кыргызстанга саякатка чыгалы. Өзүңүз саагыңыздын темасына карата досканы атайсыз. Бул жерде описание жазсаңыз болот. Значок койсок болот. Мисалы үчүн бул жерден значок бул жанакы WhatsApp-тагы смайликтер катары биз муну коелу. Артка кайтуу үчүн бул кеткен стрелканы басасыз. Бул ошол Padlet'тин паролун берип атат. Фон деген жерге келип биз өзгөртө алсак болот. Бир түстүү, градиент, текстура же картинка. Картинкага кирип өзгөртүп көрөлү. Бул жерден биз көлдөр болгондуктан көл же картанын сүрөтүн тандап алсак болот. Мисалы үчүн мен могу картаны тандап алдым. Артка кетебиз. Фон бул фон анча окшошпой калат экен. Башка картинки тандап көрөлү. Тандадым. Артка. Андан кийин бул жерден авторство дегенге шрифтке уруксат беришибиз керек. Кандай шрифтте жазышат. Андан кийин авторство дегенди жандырып коюш керек. Себеби окуучулар ал жерге кирип жазганга. Комментарийге дагы уруксат беребиз. Андан кийин төмөн жакта реакция
Қош қойсақ болады, мысалы үшін лайк, голос, звезда, оценки. Бұл жерден лайк көрелі. Бұл жерден сохранит дегенді басамыз. Жапыз, мұны біздің фонымыз даяр болды. Темалас чықты Қырғызстанға саяхат, Қырғызстан саяхат болып қалды, өзгертуін. Настройкаға кірулі Қырғызстанға саяхат. Қайра сақтау дегенді басамыз. Жабу. Емі бұл жерге тапшырмаларды қошу үшін төмен жақтағы плюс белгісін басамыз. Тема мысал үшін ысық көл. Бұл жерден компьютеріңіздегі бар суреттерді алсаңыз болады, дарулі камера арқылы суретке тартсаңыз болады, ссылка қошсаңыз болады, және бұл жерден изображениедағы қошсаңыз болады. Біз сурет қошайлы. Ысық көл. Мына ысық көлдің суреттерін таңдаймыз. Темаға қоямыз. И публикация басып қоямыз. Мына біздің ысық көл. Одан кейін тағы екінші суретті қосамыз. Мысалы, сом көл. Дұғадағы. Сом көл. Сом көл. Қоштық. И публикация. Опубликовать басасыз. Но қарасаңызда біздің тапшырмалар стенаға қойылады. Кейінгісі сары челек. Сіздер сары челек. Бұл жерден ссылка қойылу. Сары челек іздейбіз. Википедияны қойып қойылу. И публикация. Мінекей біздің ұшынтеп бірнеше тапшырманы қосуыңыз болады. Біздің бірінші доскамыз даяр. Емі бұл доскаменен оқушыларға бөлісуіңіз керек. Ал үшін бұл жердегі үш чекті басасыз. Бұл жерден поделиться қылсаңыз болады. Қосуыңыз болады қатысушыларды. Экспортты алсаңыз болады. Экспорт PDF форматта печат шығарып алсаңыз болады, форматын өзгертсеңіз тағы болады. Біз бұл жерден бөлішу деген кнопкасын басамыз. Бөлішкенді QR код алсаңыз болады, ссылка арқылы жөнелтсеңіз болады, электрондық адрес, Twitter-ге, Classroom-ға, Facebook-ға ссылкасын жөнелту арқылы бөлішсеңіз тағы болады. Төмен жақта сүрет, PDF және башқа форматта экспортты алғанға мүмкіншілік болады. Біз ссылкасын алауыз. Копировать ссылку в буфер обмена дегенді бассаңыз, ссылкаңыз уақытылу буфер обменге сақталады. Ондан кейін сіз бөлуші тұрған чаттарға, сос сайттарға бөлішсеңіз болады. Мысал үшін WhatsApp-қа бөлуші үшін SMS жазышу жерге келіп, курсордың курсор шул жерде жанап, мыштың оң жағын басып, ставит кнопкасын басасыз. Бір аз күтіп тұрсаңыз, бұл жерде сіздің падлеттің аты шығады. Бөлішу кнопкасымен бөлішіп қоясыз. Әмі, екінші досқаны қантып түзөз. Бұл бірінші досқалас болды. Әмі, екінші досқаны түзі үшін аккаунтқа барып, бұл жерден главная дегенде басасыз. Бұл жерді қарасаңыз, бірінші доска, үш досканың біресі бір доска түзілді дегенде білдіреді. Главная. Башқа бетке барауыз. Бұл жерде бізді назыр
birinci doskabız gelet. Qayra keyingi doskanı tüzü üçün bu yerden создать доску Padlet дегенді таңдайсыз. Мына біздің бірінші доскамыз Қырғызстанға саяхат деп аталады. Біз бұл арқылы бөліштік. Екінші досканы түзіп көрелі. Создать доску Padlet. Екінші досканы, мысалы үшін, бұл жерден мен карта таңдайын, выбрать. Карта таңдайбыз. Картаның аты, мысалы үшін, Европаға саяхат деп қояйын. Бұл жерден дағы значок қосылып болады жаңағындай еле. Картаның стилін таңдап алсақ болады. Яркий карта. Түссіз черный карта алып. Ошондой эле авторствого жана комментарийге уруксат беребиз. Реакция кошобуз. SEO-ду басайын. Дальше. Поехали дегенди басабыз. Эми мына бизде карта. Биз место кош үчүн плюсту басабыз. Бул жерде мисалы үчүн Лондон. Лондон, Великобритания. Биг Бенди тандадык. И публикация. Опубликовать. Мынакей. Картада бізде Лондонды көрсетіп қойды, біз бұл жерден картаны кішірейтіп, чоңойтып алсақ болады. Екінші шаһарды қосайлы. Мысалы үшін Берлин, Германия. Суретін қосамыз. Бұл жерде қанша процент жүктелген сүрет көрсетіп тұрады. Одан кейін сүрет толық ашылғанда опубликовать дегенді басамыз. Мына төмен жақтан картаны кішірейтіп чоңойтып алсақ болады. Біз әзір екі местаны көрсеттік. Тағы бір тағы кішірейтейік. Тағы бір местаны көрсетеміз. Мысалы үшін, Испания мемлекетін көрсетеміз. Мадрид. Поиск. YouTube-дан алсақ тағы болады сылқасын. Жаңғана сүрет алсақ тағы болады. Сүрет алдық. И публикация. Картаны өте кішірейтіп қойдым. Бұл жерден картаны жылдырсақ тағы болады. Мұштан сол жағын басып. Біз ұшынтеп карта түздік. Бұл картаны, мысал үшін, топтырды іштесе болуды. Үй тапшырмасы қатары берсеңіздер дағы болуды. Мұны дағы жанақында елі поделиться. QR-кодар қолу бөлішсі болуды. Электронды пошта, сос сайттар, жобасы, сыл қар қолу бөлішсі дағы болуды. Қойдық. Европаға саяхат. Жөнетіп қойдық. Башқа бетке бару үшін бұл аккаунтты басып, главное мына қарасаңыздар, 2-3 доскаға рұқсат, бізде 2 доска бар.
Башка бетке барып ошентип биз бир убакта үч доска менен түзүп иштесек болот. Кийин бул доскалар менен иштеп бүткөндөн кийин өчүрүп койсок болот. Эми балдар кантип жооп жаза алат? Биз бөлүшкөн ссылка боюнча балдар кантип жооп берет? Ссылканы басат. Падлет ачылат. Бул жерден комментарий, лайк, өзү дагы ошол жерге тапшырмасын кошсо болот. Өзүнүн маалыматы менен бөлүшсө дагы болот. Кыргызстанга саякат. Мисалы үчүн биз бул жерден сары челек боюнча маалымат алгыбыз келсе ушуну басабыз. Биз дароо эле Википедияга барабыз. Мына сары челек жөнүндө Википедиянын ссылкасы кошулган болчу, камтылган болчу. Бул жерде биз ошо сары челек боюнча маалыматтар менен таанышып, картасы жана башка артка кайра кайтсак болот. Бул жерден сары челекке жакты белгисин бассак болот. Бул кнопканы басып комментарий берсек болот. Мына жакты тамчыны басып биз комментарий калтырсак дагы болот. Ушундай эле бул жерден плюс белгисин басып биз өзүбүз дагы мисалы үчүн Чатыр көл боюнча маалымат. Чатыр көл, бул жерден ссылка кошобуз. Чатыр көл жөнүндө маалыматтар чыгат. Тандап публикация берип Чатыр көлдү кошуп койсок дагы болот. Муну биз азыр кошкон окуучунун кошкон маалыматы. Артка кайттык. Эми экинчи ссылка Европага саякат боюнча. Кирди балдар. Мында дагы ошол өзү карта кошсо болот. Же болбосо ошо биз койгон шаар боюнча маалымат алса дагы болот. Мына Испания, Мадрид. Комментарий беребиз. Басып бул жерден комментарий жазып добавить пост басып койсо комментарийлер ушул жерге келет. Закрыт басып коебуз. Окуучулар ушинтип жоопторун жаза алат жана ошондой эле өзүнүн карталарын да кошо алат. Мисалы үчүн плюс бул жерде Ош шаары дейм. Международный аэропорт Оша. Ош ссылка коштум. Мына Ош шаары жөнүндө сүрөт и публикация. Ош шаары боюнча дагы маалымат кошулду. Окуучулар ушинтип бул доска менен иштей алышат.